Asimshayele ntatha. Siyabonga saswela imilomo netinkulungwane Mpumalanga Blind Skills Development Hub. Sibonge ubaba wethu Msiza neLithinga nebantwana bethu njengoba sisho ukuthi siba obabe wengane nabomama wengane. Sisho sona lesizwe sebantu labangabona. Siyabonga kakhulu nabo bonke lebatikhandile bashiya imisebenzi yabo batosupporta sisizwe sebantu labangaboni. Again sithi siyabonga nalabaqhamuke eGauteng although sebahambile sithi siyabonga kubo bonke incane tibongo tethu uNkulunkulu wasithenga ngenani neliphezulu amanani onke ngegazi lakhe. Siyabonga siMpumalanga Blind Skills Development Hub. Amen.